Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauwan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Parikot ko ni ading mo. Apay nga taarwam na ti mangisangpet iti di nakukwa. Sigurado alinibas na dagijay. Anya ka di man ang tinsangpet na, nang. Nabnabsog tibag na nga imbati na sa rimwar. Kinitak no anya ti linaon tibag na. Kat agduduma a notebooks ti kaadalan na. Ay, An-anuan na ngay dagijay. At dapay nagnagan ti kaadalan na. unay mutten ti kabsat ko. Sapay ko mataag baliw mutten, nupod no akas day ti aramid na, nanang. Wan nga rudan ako, tani. Kababaing ti kasjay ngar aramiden na. Imbag ta simmangput ka na nako. Apay aya nga agisangput ka iti saan mo ako kwa. Anya man ang tinakita yung insangpet ko, nanang. Ado tinakitak a notebooks ijay bag mo. Kaasimot ti akin notebook kadagi jay. Manumat laang dagijay, basit laang mat. Uray pay. Kasanon ngay no agri paso dagiti kaadalam. No sika ngay ti alaan dati notebook na. Saan ka kadimat a masurog? Basit laang mat kunakmanan. Ay na anak ko disiplina am tabagim. Maditikas tang aramid mo. Bimalbalasangan ka nga agala ti di mo mutkukwa. Anyan tulaangan ngay ti bagadaken ka. Notebook laang mat. Basit laang abanag dayjay. Ay na, saan na basit laang abanag dayjay anak ko. Agsakit tinakam ti akin kukwa. Alaam ki din, maibilang abasol dayta. Madlaw ko kat kumarkaro ti panag-alala ni Verna kadagiti saan na kukwa. Awan, di ka pa kasiksikuran. Di pa'y agriri lagi ti akin kukwa, sigakit din ti agriri. Basit labanag na jay. Dayta kat ti madiken ka. Imbes at tulungan ta di anak ta mangikat iti mading aramid na. Panuynoyam mo. Nuang aya, wano kaldeng tinala na. Nabalor aya, notebook lang mat. Kita man lakay. Napatag ti notebook iti may isang agad-adal. Tapag-reviewan na dayta. Dagiti na isurat iti notebook na. Pinuwarada siguro isa pinindot nan. May sakamot, konsintidor. Naiwaraman wano saan arumbang nga alaan. Kaasimot takin kukwa. Irikap kontirom tayo, namapay adi ka pala rumwar pa. Birbiro ko tayo notebook ko, sir. Awan mo tan, kat dani pa eksamin. Nang ikabilam ka di iti notebook mo. Apay sa pulam. Adamad na gito inayol na, sir. Kurang mo tan iti may sa notebook. Awan mo ti makitak a notebook kadag iti rabaw ti pangikabkabilan yu iti notebooks yu. Hun nga rod, sir. Pinanawak la itay. Awan, ti pag-review ha. Ala, makireview ka langan iti notebook dagiti kaadalam. Asino ngay nga ta tinangala. Pag-review hakon ngay. Nabayaga ko nga agun onnoy iti panagayat ko ken ka. Ngam dinakmat lasong bata ng solidad. Pasensyakan. Ngam ingkarik iti bagik, ama sapol ama pagadal ko pa iti kabsat ko ani Verna, sakbay ama ki asawa ak. Saan tayo matapan laki asawa ti kidkidawag? No di ka song batam ko man ti panagayat ko. Intun day ta kasar, ta sa anak mat nga apurado. Masong batam naklakit di, naragsaka kon. Amang ano yung tunsong batan ka, kat asawa man ti kanayon mo nga ibaga. Sa anak pa'y anak kasagana ang makiasawa, kunak manen. Ikarik, agurayak, aginggat nakasagana ka na makikalay sa kanyak. Jay, anda ko mamat talagad ko ken ka, ah. Panunutot pa'y. Ipamaysak ko mapay apagadalan ni Verna. Kan kayat ko ang makalepas, sakbay dagita abanag. Kunam anabiit pa'y anapukaw tinutbok mo. Ita,
Libro man ang tinapukaw mo. Jakman amo nanang. Idi pa'y nga dagtatakaw iji pagadalan mi. Kanayon nga da mapukaw. Ay kanayon lagit din ang mapukawan ka iti gamit iti pagadalan. Kanayon akmet agumatang. Kung nati may sa akaadalak, ani ka no Verna akaaroba tayo tinakaigam iti librok, sakbay anapukaw. Iso nga tati mangal ala kadagiti gamit mo ijay pagadalan. Kasano nga tama mo? No asino ti agtatakaw, nanang. Nakita ka pimanaw ni Verna iji balayda, nanang. Inak man iji balayda? Anya ti aramidem ijay no awan mo't ni Verna ako nam. Agdalaang kayat ko adoktalan, nanang. Ay kasano ko anak ko. Anya ti aramidem. Mga anya ti pagawatan dagiti kabalay na. Masapol adoktalak. No agpayso nga iso tinangala iti librok. Nangina dayjay a libro. Ala, ingkan. Ay sayang mo't nga agpaiso ti libraw. Kumaa, nusag sa sangagasot laang ti bayad dayjay a libraw. Nakaumay kamot basang. Awan ni Verna no iso ti masapul mo. Nakita ka pimanaw, nana. Imbaga na, nga adda ka no ti librok, iti ayan dagiti gamit na. Mabalin ka di nga umay ko alaan, nana. Saan kumot nga amo day ta libro basang. Mabalin ka di nga umunagak, nana. Takitaag dagiti gamit na. Sige, umunag ka basang. Day tabasit nga istanti ti ayan ti gamit na. Kitaem dita. Agyamanak, nana. Mala, makaamukan amang kita, taad aramidak dita kusina. Adda ka dito'y kusina. Asino tinakitak dita salas? Saan mo ta ni Verna? Ni Fe akaruba. Kitaan na kano ti libro na iti ayan dagiti notebook ni Verna. Langgong kaabakbakitan. Apay abinay amang kita kadagiti gamit ni Verna. Kasanon no makita na nagiti inalala ni Verna agamit nagiti kaadalan na. Kuna na mga amin nga imbaga kano ni Verna kitaan na ti libro na iti ayan dagiti gamit na. Pudno nga ta nga imbaga ni Verna. Imposible. Dagiti gamit ko anapukpukaw. Pencil case, eraser, notebooks, coin purse, panyo, ado a notebooks dagito eh. Ni, adapay nagnaganda. Alaag ti libro ka notebook ko. Adda ka di ti libro basang. Adda, nana. Inalak pa'y ti notebook ko anapukaw. Adda gayam kan kwa na, nana. Saan mo ka ding amo nga dakan kwa na day ta notebook basang? Saan, nana? Agraman day ti libro. Napukaw. Ngam ada nakaibaga ani Verna tinakita daan na odi ang nakaigam. Kasta ka di basang? Ay, pasensya ka ang balasang ko. Alaag nga rod, nana. Masapol ko ngamin dagitoy. Dagiti daddo maagamit ko ang nakitak ditoy. Saan kon nga alaan? O sige, inakon, nana. Nakita nakit nga rood nagiti anday ti ayan ti gamit ni Verna. Di kalakit nagpanunutan. Ngamrumbang laeng nga alaan na takukwa na ka nga road. Masapul na akas iti kunana. Ngam iwaragawag to ti inana at tinakaw ti anak mo nagiti gamit na. Panagkunak kat husto ti inaramit ko. Saan arumbang aguman ti kukwa ti sabali. Ngam may babain ti anak mo agraman da tao. Kaya't mo ka rin awagan da ti anak ta itagtatakaw. Panoy-noyan ta ka di ti anak ta iti madingaramid na. Bimalbalasangan nga agala iti saan namit ako kwa. Si kamot ti masabat ko, Fe. Naggapam ka di? Di tabalayo, manang. Mapukpukaw dagiti gamit ko iti pagadalan. Inalagayam ni Verna. Anya? Ada ka din ni Verna di tabalay? Awan, manang. Nagpakadaak ka ni Nana Norma nga inakitaan ti gamit ni Verna. Iso dagitoy.
Kasano nga amo nga adda ka ni Verna? Ada na kaibaga ani ka nover na tinakita daan na ngala. Pasensya kan ading ko, ah. San abale, tanga alamon. Embati kung dagiti daddo maagamit ko ang adakan ko na. Hindi pa'y ang mapukpukaw dagi jay manang. Anya dagi jay, ading. Pencil case, eraser, ballpen, panyo kung daddo mapay. Ada nga minagan ko nga insurat ko kadagi jay agamit ko. Iso ang mabigbig ko. Day, adamot igam mo a libro kan notebook, anak ko. Inted na ka di matlaan. Awan ni Verna iji balayda, nanang. Ado pa'y ijay ti agduduma agamit ti kaadalan mi. Imbag tapi nalubusan na ka anang kita. Imbagaklatan nga imbilin ni Verna, nga uray saan. Ay, nagalaasan. Agtatakaw a babae. Mas daawak nga adaken kwa na dagiti daddo maamapukpukaw idi agamit ko. Di mo ka dinadnadlaw. Nga iso ti mangal ala ka dagiti gamit mo. Saan mo nanang? Manipot ita, adaywak dayjay a Verna. Rumbang laeng. Kita dagiti gamit mo. Taamangan no adamanan agpukaw. Inala ni Fe dagiti gamit na nga inalam. Anya? Imay dayjay afe dito'y balay? Apay nga intadyo. Damagam akan ni nanang, no kasano nga inala na. Nanang! Ayan niyo! Apay nga intadyo ti gamit ko kanife. Masuron ka nga inala na tigamit na nga inalam. Apay nga inalam tigamit na. Kukwak dagijay nanang. Apay nga intadyo. Imbaga na nga adda na kaibaga nga inalam. Kuna na akitaan na kadagiti gamit mo. Apay a pinalubusan niyo anang kita kadagiti gamit ko. Kukwak dagijay. Impakita na kanyak dagiti nakasurat anagan na kadagitay. Kuna na pa'y ako kuha na dagiti daddo mga adda di tagamit mo. Ngam jay laeng notebook kan libro tinala na. Mistake ti naramid yo. Apay a pinalubusan niyo akinita na dagiti gamit ko. Anya ka di ti marikrik nam ita anak ko. Masayangan ka, wano na bainan ka, gapoy tinapasama. Amangan no adda madi nga ibunga ti naramid yo, nanang. Sigurado na bainan ni Verna. Wano, masayangan ka dagi jay. Si kaman ti mangibaga anak ko. Madi ka di tinaramid ko. Maawatan kayo, nanang. Mayat ti naramid yo. Ngam ti parikot, noan niya ti ibunga na ka ni Verna. Kastamot timbaga ni tatang mo. Amangan ka no ichismis ti ina ni Fe tinapasama. Sigurado nga ichismis na. Nalaing ang makimarites dayjay abakot. Ha? Anya nga iti aramidak ita. Ada iti kwarto na ni Verna. Nasakit-lakit di tinakam na. Ngam di na mangarod ko kwa ti libro kan notebook. Sigun iti nabasak, tapno saan ka nung agsakit tinakam ti kasta a tao, ikam ka no iti banag apakaragsakan na. Kas kumaitian niya. Makita mita, tinaramit mo. Inuwaras ni Eva ang agtatakaw ti anak mo. Kuna nga minnife nga da kanu pamalubos ni Verna ama panaalaan ti gamit na iti ayan ti gamit ni Verna. Naglakad ka nga alilawan. Awan ka naman timbagbaga ni Verna. Panagkunak katawan dakes na iti inaramid ko. Para kanya katrumbang laang dayjay. Rumbang pare ti sa bali a tao. Ngam pagdaksan mo ti anak mo. Kasanungay ama pagbalbaliw ta ti anak ta. No kasta ka mo. Naimbag ta na sabat ka dito'y dalan. Sika agbibigbig. Gapo ka di, ta inalak ti gamit ko iji balayo. Imimayak aya ija balayo anangala iti gamit mo. Iji pagadalan tinangalaam iti gamit ko. Adaya inalalak a gamit mo. Uguri man tayo pungot ka man lang. Iba na buhok ko! Anay ko! Ano ti
makitak ije dalan. Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or, tainak man pang-uran da dya babae. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ang mapukawan iti gamit iti pagadalan ni Fe. Kat adda na kaibaga ani Verna ti mangalala. Napan nga rod ni Fe iti balay da Verna. Kat ti ina ni Verna tinadanon na. Inala na nga rod dagiti gamit na. Kat idinamuan ni Verna tinapasama. Nakapungtot daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Anya ti makitak ijay dalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or, tainak man pang-uran day dya babae. Hoy! Hoy, babae! Ay, idarom ka iti inaramid mo iti anak ko. Ang dardarad ti kinaramutam. Trespassing day anak nyo! Apay asimrik ije balay me! Inala nakit din ti gamit ko! Kukwa na dagijay nga inalam. Ay, agtatakaw ka! Imbag tayo may kayo nanang. Impungot kan kinaramutan na kit din ni Berna. Apay nga impungot na ka? Imbaga na ako kuha na kano ti libro kan notebook ko. At adapay nakasurat anagan ko ijay. Oh, apay ngagtartaray ka. Anya tinapasama ken ka. Kinamatnak ni Nana Eva iti pang-or tatang. Apay kinamat na ka. Ay, idarom ko na itang Eva. Sakit din tilukwantis ni nalbagabakbakatan. Imposible a kinamat na ka no awan ti makagapo, Verna. Masurunak ka ni Fe. Iso nga impungot kan kinaramutak manang. Anya? Apay ang nagaramid ka manan itinayon ti basol mo. Apay anayon ti basol na ako nam. May saka man. Tatang, amo tayo nga inala ni Verna dagiti gamit ni Fe. Adda nga rod karbangan na ang mangala. Ita, isupay tinangdangran kan ni Fe, tatang. Alaam day ta libro ken notebook mo ang nasuratan itinagan mo. Tambapanta iti ayan ni Kapitan. Inta agdarom. Ingam, napgusti rupa ka nakaramutan nanang. Husto! Tapno makita dati nakaramutan arupam. Napgas. Mapantapay iti doktor. Tamangalata iti medical certificate. Anadangran ti rupam. Multa ang dalakit diti awanan bae na babaeng agtatakao. Intang harod iti doktor, tanapgas ti rupak nanang. Nagtadam ti kukuna, anang karamot iti rupak. Ay, kaslan tukit di kulduroy tarupam taon. Ay, pabaya da kiti nanginati inaramid na. Ay, makaammo da pa'y iti gastos iti doktor kan agas. Kasano ita daytan? Adot kaadalan nyo anang panagnak nga inalam ti libro na. Adda pa'y nagan ni Fe nakasurat iti libro kan notebook na. Kunak nurabak ko laang ti panangalak. Tabasit laang matabanag. Anya ita ti pagmulta kan pagbayad mo iti agas. Kastamutan iti doktor. Amumut nga awan trabaho mikin ni tatang mo anak ko. Di ka kumamat namin agar-aramid iti saan nga umno. Basit laang mo ti sweldok ading ko. Iso laang ter-aramatan tayo dito'y balay. Ita, kapilitan nga agutangak. Apay adyak mawatan ti bagik.
No, da makita, saan ko malapdan nga alaan? Addakan ka amang disiplina di tabagim. Pakaisag makam day nga aramid mo, ading ko. Apay nga adu kada kayo ti mapukpukawan iti gamit dito'y pagadalan. Ado ti nakita ka notebooks, kanda dumapay di balay da Verna, sir. Ado apan nyo. Mabigbig ko, ako kwak di da duma. Ngam saan ko nga inala, sir. kami sir, kanayon nga damit mapukaw. Mabigbig mo kani dagiti kukam ang nakitam ije balay da Berna, fe? Wan, sir. Ada istanti ijay anangikan na kadagiti banag nga inalala na. Nalabit nga inalala na dagijay sir, taadumat. Kat ita, naglangan, tamabain siguro. Kat ibagak kada kayo. Nalabit nga adda sakit na, nga agalalatan itis anak kwa. Idarum tayon asan, tapusan amarwan. Saan? Itikas di aklas iti sakit. Saan apan ang idarom ti pan nakarisot na. No di kat pan nakaawat. Aw-awaten tayo kadilatan, nga oray taktakawan na tayo, sir. Saan yu pa'y ahusgaan? No adda pan nakabalin na, kat tulungan tayo. Tapno agbalbaliw, ti kaadalan nyo. Imbag tanasabat ka dito asidag ti pagadalan. Apay, manon nga aldaw asan asimsimrak ni Verna. Ha? Naglanglangan ka di, sir? Ti amo kat sumsumrak. Masapsapa akmat ngamin ama pan agtrab-trabaho. Bagbagaam, tao may agadal. Sayang, umadanin ti panagturpos da. Sige, tabagbaga ak, sir. Adda atap ko, ma'am. Nga agalalatan, itisan na ako kwa. Kastamot ti atap ko, sir. Kat datayo nga adda iti aglawlaw na ti makatulong kan kwa na, tapno agbalbaliw. Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaad ti kabsat ko, sir. Un ma'am, kat sapay ko ma, tagbalbaliwan. Kan pakibaga, asumrak ko ma iti pagadalan. Madanaga na, tasan meten arumrumar ni Verna. Kanayon nga agkulkulong iti kwarto na. Nabainan wano nasakitan siguro, ana, nang. Anya nga ron ti aramiden tayo. Dayta nga ron ti parikot itananang. No madipres, maditi itdan na kankwana. Ay, nagriigat ti kastoy. Babae pa'y mat nga rod. Ngamno apay akasta ti aramid na. Adda sakit na nga agala. Nakasahan ko alatan iti lamisan. Ngam kasla dayo tayan ti panunot mo. Aday bagak kang kawili. Kat sapay la ko mata maawatan na. Anya ka di dayjay. Kasla na dagsan launay. Di nga min Verna. Adda aramid na nga agalalatan iti saan na ako kwa. Anya? Kasta ni Verna? Uwan nga ron. Sapay, saan anasaya at no paayon no pabainan ti kakasta? Saan ka kadi ako mayakay kanya? Gapul ti kas di akasasaan ti kabsat ko. Napudno ti panagayat ko kin ka. Amin anapatig kin ka. Napatigmat kanyak. Agyaman ak nga ron. Taman nakaawat ka, Willie. Agkulkulong latta ka din ni Verna at ita kwarto na. Ada pamabasol ko kin ka. No di mo binayan ang simrak ni Fe, saan ko maakastoy? Adda ka di apanoy-noy am ti anak ta iti mading haramid na. Kasano ko maamapagbaliw tano kasta kamot. Napagbaliw mo nga rod, iti inaramin mo. Saan ka di amadikat lang nga rod tinagbanagan na? Ay, agpada kayo adyak matukod a panunutan no anya a klase ti adda di ta panunot yo. Di ka man nabakbakitan. Anya nga ita ti mariknam, tagkulkulong ti anak mo. Oh, Willie! Sika ka din dayta? Uy, si Kamet, Carl. Oh, nabayag dito nagkita. Nagkaadalan tayo ti kolehyo. Ngam italang manan nga kita ta. Wen, dito yak amang isursuro. Apa anak umay kamat dito eh? Adaman sabsabungak ditoy.
Malagip mo ka ni, ti gayem ta amay saitan a psychologist. Wan, guidance counselor iti may sa pagadalan. Apay ka di bro. Jacob sat ti ararmag. Adat sa sakit na. Agalay ti san na ako kwa. Kaya't ko atulungan. Malagip kon, bro. At damat estudyante, akas tati ugali na. Agnagan iti Verna. Ha? Vernamat tinagan ti kabsat ni Soledad. No kasta, may maysa ti kayat taatulungan? Masapol nga alukuyok ni Verna mapanagadal tapno makaturpos, nanang. Namin adon a kinasarita. Nga mabain ka no amapan ijay pagadalan. No kasta nga rod, kasauklaan ti principal iti sabali a pagadalan, taumakarlaangan ijay. Padasam akasarita anak ko. Bareng maalukoy mo ti kapsat mo. Saan kat aday taagkulkulong latan di ta kwarto na tararamiden na. Wanang, inak kasarita ni Verna di ta kwarto na. Di mo kadi kayat ti makaturpos iti panagadal mo? Kayat mo kadilaang ti nakakulong di ti kwarto? Mabainak nga agpakita ijay pagadalan, manang. Nakasarita kon ti principal iti sabali a pagadalan. I-transfer kan ijay. Agtransferak, manang. Wan ading ko, ngam ikarim kanyak, aliklikam ti agala iti di mo kukwa. Sige, manang. Ikarigatak alabanan daytoy kababalin ko. Nasayat no kasta. Napatag ka kada kami. Iso at tulungan mo't day tabagim ading ko. Disiplinaam day tabagim. Maaramid ko nga tama, manang. Adamot laeng kan kaday tano kayat mo. Ikagumaam aliklikan ti agala iti saan mo ako kwa. Anya ka di ti alaem a kurso inton agenrol ka iti kolehiyaw. Sa anak pa'y anak ka desisyon, nanang. Matikaw iti kurso. Masapol nga agdesisyon kan. Taumadan ti panag-i-enroll. Dua nga min ti pagpilpilyak a pagbalinan, nanang. No saan a psychologist, psychiatrist. Ay, kabailan tayo kaniday ta a kurso, anak ka. Nagnginasamay. Padasag ti agtrabaho, taing inutak ti agadal, nanang. Saan ka ding ad-adda ang mabayag ti panagadal mo, no kasta? Ano sa kun Adamot dagiti tarakin nyo ababoy. O di ilako yun to. Isupay ang makatulong kanyak iti panagadal ko. Dahiyar arungain ko ngayon ka, Soledad. Awan ka di pa yung namnamag? Pangasin pa di ata ka siyanak. Tapno di mo mat ko na. Adda namnamam. Ngam saan kumapay nga ita? Ikanak pa'y iti sumagmamano agundaway. Maragsakanak. Taada nga rot namnamakin ka. Makitak ngamin anapingat ka nasingpat ka. Kaskan ka ti arapaap ko nga agbalin ang makatakunaynay ko iti biyag, Willie. Pakaragsakak lao na ti panangibagam nga at namnamak. Ay ayatin ka unay, Soledad. Itata nakaturpos kan iti senior high. Ikarigatan ka pagtuluyan iti syudad. Tawan kat nga rod ti universidad dito'y ili tayo. Agpaiso a pagtuluyan nak, manang. Wan ading ko, ikagumaak. Ngam ikarim nga igaud mo ti agadal. Amumat abasit laang ti sweldo akas crew ti fast food dito'y ili tayo. Agabangak nga rod ijay syudad, manang. Wan alangan mat nga ag-commute ka kat medyo adayo. Agbalinak mat nga rod a city girl, manang. Ngam agadal ti papanam ijay, saan kat ama panagpasyar. Di mo ko masayangan tirigat ko amang papaadal kan ka. Yamanak, tauray basit ti sweldom ako nam. Pagadalan nak ijay syudad, manang. Nanang, adda na kadamagak nga agadal kanumat ni Verna ijay syudad. Hindi ka di sulidan ti magpaadal. Saan mo ta makatrabaho ni tatang na?
Tanakaro ti rayuma na, kan agtagibalay mo't ni nanang na. Iso siguro nanang. Imbag kada kayo taado ti baboy yo. Kan adapay trabaho ni tatang. Sige, tamapan kanto itulod ije terminal ti boss, taag pasyudad ka amapan ag-enroll. Dito yan ti pagtugawam, iti unag ti boss nga agpasyudad. Makitam ka diti imunag, nanang. Daver na. Kan manang solidad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Puclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ko na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsabat da Verna kan pe iti dalan. Kat impungot kan kinaramutan ni Verna ni Fe. Indarumdang arum ni Verna, kat nagmulta. Nabainan ni Verna, isuasaanan arimrimwar iti kwarto na. Inayayumot ni Solidad. Babaan iti panangyakar na iti sabali apagadalan. Tapno matulungan dang agbaliw. Imbaga na, apagtuluyan na iti kolehiyo iti syudad. Iti terminal ti bus. Nagrana da Verna kanfe. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, dito yan ti pagtugawam. Dito'y unag ti boss nga agpasyudad. Nanang, makita yo ka diti imunag. Daver na. Kan manang solidad. Agpayso nga raw, amapan mo't ijay syudad day tangag tatakaw. Nalabit tadamot dakkel abag na. Pagabangan na nga tangay. Ay, ti amok kat adda kabagyan ti amana ijay syudad. Nalabit nga ijay nga agabang. Nalakla ka siguro ti abang da ijay. Imbag man taada kabagyan da ijay syudad. Apay ang nagrupangat ka man nandito unag tibas. Jak sa makapagtagpal. Kamatagsan ti rupa dagitagi na. Anya ka di man ti pagrurudam. Kita iti tugaw iti makanigid. Da fe kan ti inana. Saan ka man nga agaramid iti pakadadaalam? Saan ka di amapan ka agadal? Saan ka kumamanan ang makiapa? Lapdam day tariknam. Awan tinasayat ang masakbayam no kastamlaeng. Ay anak ko, kita analaing dagita gamit mo Amangan no addan tumanan agpukaw. Nanang, saan ko nabaybay ang dagiti gamit ko? Rumbang lang. Di mo laamaw. Amangan no agtatakaw iti aglawlaw mo. Kaslada pang pangagan na. Pangaasim taliklikam ti makiapa. Awan pagbayad ko no mamulta ka manan. Wenan, makapasuron niya min dagita. Nang runa day tabakat. Ano sam, kasi ka ti makabasol. Disiplina am ti bagim ko nakmanan. Imo na ganti driver kan konduktor. Dandanin agrubot ti bus. Sige, tarumarak nga rodan. Agsingsingpat ka, Sige kita dagiti gamit mo, tarumwara ko, anak ko. Agandaran ti boss. Nanang, saan kayong agdanag? Suron kundi tabakat. Agpangpangag. Inton kon, induron kon di tarwangan ti boss tapno may pasubsob. Naipalugan mo ka din ni Verna, anak ko. Wananang, amuyo ka di. Anaglugan mo't dana na Eva kan fe itibas? Agpasyudad nga tamot ni Eva, anak ko. Saan nanang? Nakitak nga imulog, kalpasan nga imulog akmo't itibas. Kan inanawak itay ni Verna. Takayat na akamot ang dagiti agina.
Ay unay lagi din ni Verna. Agaramid ka di manen iti paggastusan. Imbagak nga rod kan kuana, nga awan kwarta a pagbayad ko no mamulta manen, nanang. Imbaglakit din tarimwar iti kwarto na idi inay ayom. Awan nga rod, nanang. Kan sapay kumaa, tamapagadal ko pa'y. Sapay manulaang mo ti sweldo. Mala, ila ko kunti kadaan na nakwentas ko. Taisupay nga aramaten na nga agadal. Anya? Ni, sapay tawid yumot day jay, nanang. Sana bali anak ko, basta mapagadal talakit din. No addalaeng dito'y balay, awan tinasaya at amasakbayan na. Sapay addasadsadot na. Mapan kakadimanan iti ayan ti ararmam, bro. Wen bro, maring nasaya at ti maganap ko ita. Narigat no sumuko akadagos, bro. Wen, ket kumusta di kaya tayo atulungan? Ni Verna. Imalis mo ti pagadalan na. Isu asabali a pagadalan ti pagturpusan na. Di na kano kaya ti sumrek iti sigo na pagadadalan na. Iso nga nyakar ni solidad. Day tangarod ti imbaga ti kabsat na. Hindi may na impakada ti kabsat na. Madlaw ko anasingpat mo't day di ak solidad. Agpili ak ay ti saan anasingpat. Ha? Mamati ak iti pangas mo, bro. Ha? Hello, anak. Kumustan nga iti kolehyala? Ay saan ka kadimot lang amarigatan? Saan mo at, nanang? Nakitak ni Verna iti universidad nga ayan ko. Sa bali laang akurso ti alalaan na. Ay, anya ka di akurso ti alalaan na. Iti education building matinapanan na. Masigurado ka kinamaestra ti adalan na. Kasta ka de. Imbag no di naman ang takawan dagiti kaadalan na ijay. Amok pa yun ngay, nanang. Gaya maktimay sa makitkitak akaadalan na. Kat maamuak, no taktakawan na ida. Sige. Kat agan-anad ka dita. Kan agadal ka, anaimbag. Hello, Verna. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Mababainak dito'y, tanagpipintas ti cellphone dagiti kaadalak. Idinto asyak ket kay padlang manang. Ano sambasitan? Tati pagmatrikulam ti ad-ad na nga isakad ko. Umut-utang ak pa yun no kas din agbayad kay ti abang mo dita. Diyak pa yun iruruar ti cellphone ko dito'y pagadalan. Ano tap na makaadal ka? Makaawag ka lakit di, mabalinan. Iremedyong kumati-gumatang iti cellphone ko manang. Kasapulak unay. Gumatang kanto no da trabahom. No ita, awan pa'y ti igatang ko. O sige, bye. Day samat kabsat mo ti mawag, solidad. Wen tatang, marigrigatan da tao amang isaksakad iti panagadal na. Ibaganakit din nga igatangak ka no iti kabarbaro a cellphone na. Saan ka di a cellphone natin naramat na ngay mawag? Wen tatang, nga mabain ka no, ta isulaang ti keypad ti cellphone na. Kayat na ka no, jay touch screen. Igatangan nyo iti kayat na a cellphone. Ni, anya nga iti igatang ko tatang. Nang nangruna pa'y mo't nga ibirukak di pagmatrikula na. Dagiti babayadan na iti pagadalan. Kasanon, no iso lang agpaisaon ti sana touch screen ti cellphone na halaman. No kayat mo nga igatangan iti touchscreen a cellphone, mangtad ka nga rod iti igatang. Mangin insulto ka ka de. Amumat adyak makatrabaho. Amumot lang ayam asaan ka makatrabaho. Apay nga rod apanuynoyam ti kayat ti anak mo. Kat ni sulangan tag cellphone iti kasjay. Ay, makatext kan makaawag lakit de, mabalinon. Saan ka day anang nangruna ti panagadal na? Saan nyo amawatan ti kasasad na? Agpada kayo asaan ang makaawat. No adalakit diited mo apaggatang iti baro a cellphone, ora mismo inak gumatang ang amawan mo. Apay analiday ka. Ala ka di may tulong ko? Dandaniman nga minan ti panagbabayad ni Verna iti pagadalan. Saan nga umanay ti kwarta?
Tagimata nga kiti agas ni tatang. Pautangan ka, tadapay matkwartak dito eh. Agpaiso? Pautangan nak? Ada nga agpaiso kwarta ni nanang. Ngam no day di akanayon ti aramatan ni Verna, maibus sa dagos. Nagrigat nga pa sa pulan ti kwarta. No adaman, nagbit mo't ang maibos. Nangrona, no saan nga amungan inutan. Day tangarod ti madlaw ko iti kabsat ko. Di na ammo ti agimped. Nakagasgastador. Ada nakadiso a cellphone iti lamisaan. Awan tao. Kartengak nga alain. Katrumuarak dito eh. Mapanak iti siyar. Tay katak adagos ti SIM card na. Partakak nga i-off. Tapno awan makaawag. Ang mga numadlaw da nga igam ko ti cellphone. Adamat lang ang cellphone ko sa bali. Pabaliwak to ti casing na. Kan isukat ko matan ti SIM card ko. I-reset ko adagos. I-delete ko amin na karga na. Malagip ko nga inlakom ti kwintas mo. Gumatang ka iti cellphone ni Berna. Kat inton pa nagbabayad manen iti abang kan matrikulan. Mabalin na kaday apagbayad ti cellphone. Diyan sweldo ni Soledad ngay. Agsweldon tamanan Manumot lang nga iti sweldo na. Awan lang arudon ti mabatbatikan kwa na. Tulungak mo't atakaasi di anak mo. Oh, nagadukat ng bagamon. Maibibos manen ti agas mo. Anya nga iti gatang mo. Panunutom mo't manupay atawon nga agadal ni Verna. Saan ang makatawon laeng? Pasensya kan no naurnungan ti utang ko kan ka, Willie. Saan ka matasing singiran? Apay amadanagan ka. Agyaman ak unay. Gapo iti kinaanos kan kinasingpat mo. Ad-addan napatag ka unay kanya. Kasta ti panagayat ko kin ka, Soledad. Sige. Sungbatan ka. Ngam kidawak asaan pa'y kumaakalay sa ti ibagam. No kasta... Ang yamalak, Soledad. Magkating naman nga isala. Hindi nagpagkatan. Ang mga numaimbatan nak. Saan ka amay patan? Napigsak amang pagkatkan ka. Apo! Aginggat lapayag ti isam mo, bro. Anya ka diti makagapaw? Talaga naragsakak. Ta sinong batam na kun ni Soledad. Oh, kaya't mo asawan. Da kayo ni tinasingpat abalasang? Congrats, bro. Fuon bro, nakamin. Si Kaman tinataar. Ada ka din napasungbat mo at bro. Si kamot, bro. Kasano ko mga da mapasungbat ka, bro? Kahit jakmat masango ti agaram. Kahit mo ka ti malakaya na baro. Baak kun kunadan tukin kan. Ay, agar maktumot tapno sa anak amalakayan abaro. Mangkit akto iti mistisa. Uno tay Amerikana. Imbaglakit din. Tanala enjoy technician anang baliw kadagiti linaon ti cellphone. Inikat na amin. Mga ramidak iti Facebook account ko. Tag Facebook ak manmet. Jak pailaang mapanidya pagadalan. Nagganas kayam tag Facebook. Ado ti maam-am mo no maki-Facebook friend ka. Nagmayatan. Hello, anak. Nalpas ka din ti examen niyo? Nanang. Madamag ko man, adda ka didita ni Verna? Saan ka day nga agad adal mo't dita syudad? Diyak namin makitkita. Dinamag ko iti kaklase na, kat saan ka nung matasumsumrak? Day, awan mo't ti makitkitak dita oy. Apay nga saan asumsumrak ako na ti kaadalan na. Asidag kami ngamin iti kwarto diti boarding house. Iso madamag ko no daduma. Diyak mo't makitkita dito'y anak ka. Ay, diyak mo't ngamin mapmapan ije balay da. Apay nga saan asumsumrak.
Saan pa'y anak ka-examin? Ay, kasta ka day, anak ko. Ang mga no adalaang mat napanan na. Ne, apay nag-awit ka, anak ko. Saan ka di nga da trabaho? Adan sa kano faulty wiring iti pasdak nga ayan ti trabaho mi nanang. Nauram ti pasdak. Kaya't mo asawan. Awanan trabaho, anak ko. Huwag nga rod nang. Diyay pa'y mat fast food nga ayan ti pagtrabahuan mi tinapuuran. Ay, kasano tayon nga, anak ko. Sapay basitan tinabati iti naglakwak iti kwintas ko. Kapilitan ang agsapulak iti sabali at trabaho, nanang. Adda tao. Ingka man kita no asino, anak ko. Wan nanang. Sino ti... Ha? Willie? Agyaman nagtada ka dito Idinadamag ko ang nauram ti pasdak, nagdanagak. Kasangsangpot na launay, Barok. Basta awak no apay asim ang pet. Tagayam, nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho na. Agyaman tayo tawan na eraman na tao na. Wan matkit di Barok. Kapilitan ngagbirok iti sabali at trabaho na. Adda kaluklok at fast food chain iji syudad, nana. Ha? Agpaiso? Adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na no ijay, Barok. Saan ka di nga da boarding house ni Verna ijay, nana? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti universidad. Adda nakita ni Verna a cellphone ang nakaparabaw iti lamisaan kat innala na. Iti sabali a bangir nauram ti pasdek kapag trabahuan ni Solidad. Kat insingasing mat ni Willie ang mapanlaang nagtrabaho ni Solidad ijay syudad. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Adda kaluklok at fast food chain iji syudad, nana. Adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na ijay, Barok. Saan ka di nga da boarding house ni Verna ijay? Aywan gaya man ako. May mayat manen tapno mabantayam ti kapsat mo. Sigurado ka din nga alaan dak di ta ibagbagam a fast food chain, Willie? Sigod ka adalak ti manager. Sigurado nga alaan da ka. Tana ibaga na a hiring da iti empleyado. Nasingpot da ijay. O sige, mapantangarod adagos. Barang di da pa'y nakaala iti empleyado da. Adda kanumat iwaro-aras ni Eva. Asaan kanon asumsumrak ni Verna ije pagadalan. Ha? Nakaamuan nyo iti day tananang? Kasano ko mga amo day ni Nana Eva? Saan nga taamay may sa ti pagadalan dakin ni Fe nga anak na? Ha? Maamwak to ti amin, no makapanak ije syudad, nanang. Kaano ka kadi ama pa ni ije syudad? Kuna ni Willie nga inton bigat mo't laang, nanang. Ay, sapay la kumaat at chismis laang ti agwaro-aras at amaganak ko. No agpay sumanday ta, sayang ti kwarta nga impawpaw it ko, kan tinaglakwan nyo iti kwentasyo. Diyak laamon asawan, nupod numan day ta nga iwaro-aras ni Eva asao. Imbagman ta nakaumay kayo diti boarding house ko, nanang. Ay, umayak mo't agpasyar dito'y syudad, Ay, nabayag ajak im-imay dito'y kay.
Awan classic inton bigat, nanang. Kadwaon kayo ngagpasyar. Ay, win man nga rod, anak ka. Ay, win gayam. Agpaiso ka day. Asaan asumsumrak ija pagadalan nyo day ja Averna. Idi saan ko na makitkita iji pagadalan. Dinamag ko iji kaadalan na. Kat na ibaga na, asaan ka nun asumsumrak. Ay, anya ngay nga rod ti aramiden na dito'y syudad. No saan asumsumrak ijay pagadalan. Dayta ti jak mo, nanang. No sana pod no ti warwaras ni Eva asana sumsumrak ni Verna. Ang mga numapagsasawak na ija chismosa. Lapdam tabagim. Ang mumut nga uray babae laeng ka napigsa. No induron na kangay. Napigsa at talaga jidila na ngagmarites. Si kangay. Saan mo unay amayadang dagiti sakam? Gaputad na diferensyanan sipud na aksidente ka. Sa apay agrayuma. Makapasuron na dya babae. Kasano no pud no timbaga na. Ay sayang ti kwintas ko nga inlakok. Awan nagmamaayan na. Imbag kita saan ko nga inted. Amin tinaglakwa. Manong dagiti natakaw ko a cellphone dagiti kadalak. Ikabil ko dito'y sirok ti kama tapno awan makakita. Inikat ko amin na SIM card da. Ang kasano nga tanda ito eh. Idi na ibaga ti may sa akaadalak ang nakita da nagalak iti cellphone. Sana ko nasimsimrak. Tama nga no may waras asyak tinangala. Ay, na-enjoy ko matan tinagsil-cellphone. Andatan diti syudad. Agdiretso ta kadi iti ayan ti pagaplaya. Mapanta pa ibati ti bag ko iji boarding house ni Verna. Sa maysa, mabisina kon. Inta pa'y agluto ijay. Ta satan tumangan. Sige. Adayo kadi dito iti boarding house na. Asidaglaangan, mabalintan apagnaan. Anda nga ta ijay ti kabsat mo. Amangan no day ti pagadalan. Padasan ta kitaan ta no da ijay. Alangan mo't nga itugtugot tato'y dakkel abag ko iji pagaplaya kiti trabaho. Mapantang rodan. Munto'y tabag mo, tawitat. Apay nga da kayo dito'y syudad. Apay day tadakkel abag. Nagtaray kayo kadi? Ha? Anya nagtaray asasawam? Agbiro ka kiti trabaho dito'y syudad. Trabaho? Kat jay trabaho ngay, jay ili tayo? Nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho. Awanan ti trabaho. Kasano ngayon ti panagadan mo, no jak agbiro kiti sabali apang gadak. Apay nga dito'y boarding house ko tinagdiritsuan nyo? Ne, nalipatam samot tan asyak ti agbaybayad iti day ti a boarding house. Paunagan na kami pa'y, taibatik pa'y ti bag ko. Ha? Ay, sige, umunag kayo. Ala, adtoy, ingkapay gayam gumatang iti mailuto a masida. Mangantayo pa'y, sakbay amapan kami iti pagaplaya. Adapay basit papanak. Agsubni akmat lang dito inton manomdama. Mabayagan ka kadi iti papanam? Saan? 30 minutos ko lang siguro. Andala mapan ko kasao may papaniti trabaho. O sige nga rod, aganad ka iti papanam. Imbag lakit din ta nakalukat ti boarding house ni Verna. No anda iti pagadalan, urayan ta nga aging kat sumangpad. O sige, honey ha? O sige. Pimanawan ni Willie. Ang apay ngay nga adda ni Verna dito boarding house na. Saan asimrek? Ikabil ko man pa iti bag ko iti sirok ti kama. Ni, anyo tikas lang na dalapos ti bag ko iti sirok. Kita at man. Cellphone dagitoy. Nagalamanan ti saan na ako kwa? At ito'y ginatang ko alamas, manang. Apay dagitoy a cellphone? Nagala ka manan iti saan mo ako kwa? Ala, ingkay subli dagita. Manang,
Gapo ka dagita. Saan ako na simsimrek? Ang mga nonya ti aramidan da kanya kaya pagadalan. Kababain. Amom gayam akababain. Ngam apay ngay naramid mo! Naguutangak. Nag-overtimeak. Takno adala ang aramatam. Inla ko pa yan ni nanang ti kadaanan a kwintas na. Ngam kasto'y tinaramid mo? Saan ka simsimrek? Sayang ti bannog kan arapahap ko para kan ka. Di mo pa'y tinulungan ti bagim. Umapalak ngamin ka dagiti nagpipintas a cellphone dagiti kadalak manang. Kaputa umapal ka. Nagaramid ka ti sana may parbang. Di mo pinanunot ti sakripisyo mi kaninanang. Anya tinapasamak. Apay ngagsinsinangit kayo ngagkapsat. Kan... Apay na kita nagado a cellphone. Dahita ti pagsakitan tinagam ko, Willie. Saan anagadal tinaramid na? Nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kat saan gaya man asimsimrot pay? Nala, Posto. Saan kan ka iladingit? Nakasaok ti gayam ko a psychologist. Mabalin na kano ka sa univerna. Psychologist, saan ang nagbagtit? Imbagami ayang agbagtit ka, ading ko. Kasauna ka laeng. Adalang damagan nakin ka. Saan ka ngagbagtit? No kayat mo asumaya ti biyag mo. Tong palam tin sinasing ni Willie. Wano, kayat mo asar-sarong karan da kalaangan iti pagbaludan. Pagbaludan? Mabaludak ka di? No itultuloy mo ti kasta nga aramid mo. Mabalod ka talaga. Makiasawa akon ka ni Willie. Tamakamukan iti biyag mo. Nagsakripisyo ak. Ngam di nakpulos kinaasyan. Hello, Willie. Ayan ka diti bagbaga matulungam. Ikaw yung kuminto dito opisina mo bigat, bro. O sige, bro. Adak dito untun bigat. Awan appointment ko. Ada ka ti posibilidad na ngagbalbali yung, bro? Adda, nang runa, nutulungan ti tao, ti bagina. Parikot da nga minti ugali na nga agalalatan ti di nakukwa. Disiplina, kan pamagbaga ti kasapulan na, bro. Kang runaan ti amin. Ibaga, aday ta nga aramid, kat may sa klase ti basol. Agsarita ta ita itinalapan. Ita tadi kan sumsumreg. Kayat mo ka diti agawid, tamakitangdan kalaangan nga agsek ka. At dagpatpatangdan ijay. Ngam inton malpas ti panagsesek ka, awan manen ti pakitangdanam. Diyak kaya ti mapanmakitangdan nga agsak ka manang. Anya nga ro ti aramidom ditoy. Alangan mo't amaturog kan mangan kalaangan. Diyak pa'y kaya ti agawid. Saan mo anam namaan, apakpakanon kalatan dito syudad? Pagad-adalan ka ngamin, ngam sabali mo't tinaramid mo. Hello, anak. Kumusta ni ading mo dita? Pudno ka diti chismis? Pudno tatang, nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kan saanan asimsimrag pa iti pagadalan. Saan na simsimrek, kunam? Wan tatang, gapo iti surun ko, tamasayangan ak iti gastos kan bannog ko. Nadiswa ko na. Apay ngay adin iswam. Di ka lamasyan iti ading mau. Anya ko mga iti aramidot tatang. Agkatawa ak iti pananglukluko na kada kami kaninanang. Mabalin mo't alapdan na ti bagi na nga agalalatan iti kukwa ti sabali at tao. Anya ngay taramidin tayo ita. Diyak amo tatang. Ngam makiasawa akon ka ni Willie. Makamumutan iti biyag na. No kayat na ti agadal. Agtrabaho. Tapagadalon na ti bagi na. Anya? Makalagipon ang makiasawa di na singpet nga anak ta. Gaputan nasaktan iti inaramid ti kapsat na. Saan pa'y kumamak yas asawa ah? Kasanuta yun. At dakarbangan na ang makiasawa. Taadan iti husto nga edad. Mabalinkit din aparitam ang makiasawa. Lukas ka, agawid ka din dito yun ni Berna. Nanya pa'y nga ay. Agbirok mo't iti trabaho na.
Alangan amangan maturog laeng ti obraan na. Saan tamet ang maipaay dagiti aramaten na para itibagi na. Anya nga ron ti masakbayan nan ngay. Anusan na ti bunga ti aramid na. Pagad-adalan, ngam di na met inggaed. Ay, awan pabpabasulan na. Ngalpasan ti oras ti trabaho. Mapantayon iti guidance counseling office ti gayem ni Manong mo awili. Saan ko man manang? Kamabain ti mapmapan iti kakasta. Saan akababain ading ko? Ti kababain kat ti agaramid ka manen iti saan anasaya. Ikaw gumaakon ti agbaliw manang. Lamin anon nga imbagam dayta. Anya ti kayat mo? Mapanta iti ibagbagak? Wenno yung pakik ti lupot mo kat agawid kan ijay balay itamot laeng. Anya nga iti aramida kay balay manang. Awan pa'y igatang ko iti shampoo, bath soap, lotion, kan aminan. Matlagayam, isong agpili ka. No ngamin agbirok ka iti trabahom ditoy, ang mga no agaramid ka manan iti saan ang maiparbeng. Sigurado a pagbaludan ti pagturungam. Imbag tay may ka diti boarding house, Willie. Ingkam ko masapulan ti opisina ti gayem mo. Asidag ti destino kita. Anya, mapantay ka din itayan ti gayem ko? Uwan ko ma. Ngam saan nga taan nangina ti mabayadan? Saan? Gayem ko matday chay. Imbagak akabsat mo ti ang kasapulan iti tulong. Sapay ko mga rod ta matulungan na ni Verna. Nalabas na minan ti aramid na. Sayang dagiti gastos mi anang papaadal kan kuana. Ngam sabali mat gayam ti inararamid na. Saan ka kadiunay ngagparparikot? Bumakit ka anagos no kasta. Naimbaglaangan tada kay ti biyag ko, Willie. Sa anak-anak kang mali ang nagayat kan ka. Pinaragsaknak iti dayta nga imbagamani. I love you. I love you too, Willie. Naimbag abigat mo, napintas adayag. Naimbag abigat yung apo. Ay na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matunay alakay. Kasta ka di, sir. Pasensyan, sir. Sakbay nga agsarita ta. Ibilang nak amay sa kabsat. Wano, amam. Tapno maibagam amin kanya ti parikot mo. Well? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Play. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakadanon da solidad kan Willie ijay syudad, kat nagdiretsyo da iti pagdagdagusan ni Verna. Nakita nga rod ni Soledad, tinlamang ni Verna a cellphone, nga inalala na kadagiti kaadalan na. Saan analapdan ni Soledad ti bagina, kat nadiswan na ti kabsat na. Tanamuan na, asaan gaya man asumsumrak iti pagadalan ni Verna. Idi agangay, inayayo da ni Verna, nga ipakita da iti espesyalista. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matunay alakay. Kasta ka di, sir. Pasensyan, sir. Masakbay nga agsarita ta. Ibilang nak, kas may sa kabsat. Wano amam. Tapno maibagam amin kanyak, ti parikot mo. What? Parikot. Ni awan mat parikot ko, sir. Duha talaan ditoy, kaya't katulungan. Saan ka di? Asaan mo amalap dan ti imam? Apidutan ti banag ang makitam?
Saan ka ngagbabain? Sakit dayta ang balasang ko. Ngam di ka madanagan. Mabalin ang maikat dayta. Nulakit di. Tatulungan matlaang tibagim. Ide pa'y la kumaubing ni Verna at tinubngar mo ti madi akababalin na. Agam saan mo? Tapi nanuynuyam iso akas laki maro. Napasig namin kanyak ti buridik ta. Iso adyak kayat asaktan tirik nana. Day tati kunada abiddot apa nangipatag. Tipod no apa nangipatag. Ketubngaram ti madi nga aramid na. Tapno tumanor anasaya at ti kababalin na. Kaano nga taas sumangpot ni Verna? Urayin ta ano kaano. Makaturposton ni Fe. Idinto ta saan kin ni Verna. Balasang ko. Napadasam ka din tinagsindi iti puspuro. Namin adon, nangaro na idi ubingak, sir. Panakaayayam ko ti puspuro. Libasag ti puspuro ni nanang, kat inakagsindi ijayrwar. Ket napadasam ka din tinasinitiramay na, babaan iti apoy na. Uwan, sir. Di na sinitak. Insardan kung tinagabalbalay iti puspuro, tadyak kayat ti masinit. Ti apoy ti puspuro, ket basit laeng. Ngam nasakit ti sinit na, saan ka di? Uwan, sir. Uray basit, kat nasakit mo ti sinit na. Ala, balasang ko. Ikidem mo dagita matam, ket panunutam, at idakkel nga apoy, ket puuran na ti entero abagim. Ala, balasang ko. Agkidem kan. Anya ta ti pagsarsaritaan da di taunag. Nagbayag damat. Baring makatulong ti kabsat mo iti pandagisarita ti gayem ko. Sayang tinasaya ata masakbayan na. Gaputad din na nadisiplinaan ti bagina. Adamat tan kasta natulungan na. Idi kwan, nagadal kanong matlaeng, kat may sa kano itan na pulis. No makitak, ana sa ito nga agadal, mabalin ko man na natulungan. Ngam no iyalong-along naman ang ti panagadal na. Sayang laan. Nam na maik ngagbaliw ti kabsat mo. Imposible mo ta saan na mabagbagan ti gayem ko nga espesyalista. Hello anak ko, kaano ka di nga agawid ni Verna? Padasan may pay apaagasan, nanang. Kaya't na ka di ti agpakita iti doktor? Madama ti panakisarita ng nanang. Madi damo. Imbagak ang makaamon iti biyag na no saan nga umanugot. Sapay la ko mga road ta maikat nan ti kasta nga aramid na. Ti panagalan na iti san na ako kwa. Obserbarak ananang. No, adda pa panan ti panakisarita ti gayem ni Willie kankwana. Sige anak ko, kat sapay la ko ma, tagbaliw ti kapsat mo. Nay, si kamot ti masabat ko, solidad. Ay, ada kamot dito yung syudad. Da kayo matgayam, nana. Dito yan ti ayan ti trabaho. Manipod na uram ti pasdag ili tayo. Ay, adu mat tinapukawan iti trabaho kan puesto. Idi na uram day ja apasdag. Wan nga rod, nana. Kaasi matdag iti na uraman iti laklako. Wen nga rod Ay, imbag tada na sarakam adagos at trabahom dito. Wan nga rod, nana. Iti fast food chain matlaang ti ayan ti trabaho. Tikabsat mo ngay. Adda ka di mat dito yung syudad. Wan, nana. Agbiro ka no mat iti trabaho na. Trabaho? Apay, saan nga agadal? Agadal to siguro no magagat, nana. Itatasaanan nga agad-adal ni Verna. Mayat ka kadi makikalaisan kanya. Wan, Willie. Panawanan tapno agkalaysatan. Adda tamatan iti husto nga edad. Agyamanak tayo manugot ka matlangan. Nakita kami ti kinasayaat mo. Kat amok anatalgadak iti sidong mo. Ibagak to nga rudan ka iti dadakkel ko, ta dumanon kamin. Sige,
Sika ti makaammo. Ita taadda ka manan dito opisinak. Naparmatam ka di ti kasasaad ti malapunos iti apoy. Jak may ladawan. No kasano nga tatituok kan sakit na, sir. Punmo ti imbagam. Nuramay laeng ti masinit. Marik na ti intero abagim ti sakit. Kastamat no anya ti madi a maararamid mo. Marik na ti intero a pamilyam ti pannakaibabain. Sir. Kang runaan ti amin. Dakas ti agala iti saan mo akukwa. Impyerno ti pagtinnagan, kan mauram amin mat abagim. Saan ka di nasakit dayjay? Mauram amin abagik, sir. Ramay laeng amasinit kat nasakit. Kasanun tulangan, no entero abagim ti mapuuran. Naglaw ko asaan ang matagtagarin ni Verna. Manipod naggapu kami di opisina ti gayam mo. Mabalin nga agpampanunot ti kabsat mo. Maamiris na ti bunga ti madi nga aramid na. Sapay ko mga rod Tama ka amirisan ni Verna. Awan pa pananano di makaamiris. Basta kanayon na kuyugam amapan ka ni Matt. Uwen, kat iti mabiit. Isa ganaan tamatan ti umadanin ang panagkalay sata. Magagaranak paikit din ang madanon ko man dahit agundaway. Nagsabat kami kan ni Solidad di ta kalsada. Ay adagayam met dito yung syudad. Adagayam trabaho na dito. Saan nakadaakadwa ni Verna, nanang? Ay saan mait? Ang dinamag ko no adamot dito yung syudad. Kat wan ka no. Agbiro ka no iti trabaho na. Kunakon kat, asaan nga agad-adal? Agadal to ka no magagad kunan ni Solidad. Mayat ka di ti panakisarita ni Manang Solidad kan ka, nanang? Saan ka di ang makapungtot? Ay, wan, nasaya at tipan nakisarita na. Isuan nasaya at matipan nakisarita kan kwa na. Ay, saan ko kuman nakasarita? Hanggang kayat kula amaamuan no ayan ti kabsat na. Saan kami pa'y ang nagsarsarita ka ni Verna, nanang? Di kampay nagkitkita. Awan ka diti bakanti at trabaho ijayan mo, manang. Kaya't mo ka diti agtrabaho. Ang mga numakaaramid kamot ijay, iti pakaikatantang agpadpada. Ika gumaak, tadyak kayat ti mauram, manang. Mauram? Anya ka diti sasawa mo na ading ko? Naku na ni Sir Matt, ati agala iti saan na ako kwa, kat ada katukad na mo't adusa, ti pan nakauram. Maikarim ka di asaan ka nga agaramid iti pakaikatanta adwa? Uwan, manang. Saan aga po tadyak kayat ti maikat iti trabaho? Jak kayat ti mauram ija impyerno. Damo ni Verna nga trabaho dito fast food chain. Ikabil ko ti kabarbaro a wallet ko. Ijerabaw ti istante, ti pangikabilag. Obserbara, no alaan na. Makita kat makumikom at nagtrabaho. Nakita na ti wallet. Agpamarangak adyak makikita. Si putak no alaan na. Asino ti akin kukuha iti daytoy a wallet? Alaan na kuma, tadalosak ti rabaw ti istante. Agpamarangak adyak nang ti imbagana. Kitaak, no anya ti aramidan na. Kumusta ni Verna? Saan ka di anagala ti konforme iti trabaho yo? Ay na, sapay ko matag na nayo na nakastoy, honey. Ingkabil ko ti wallet ko iti rabaw ti istante. Ngam di na innala, idi pinunasan na ti rabaw ti istante. Senyalis dahi ta na makontrol ng ti ima na. Maragsakan nak, kat sapay ko matag tultuloy akastoy. Into nagsuildo kayo. Maragsakan laki di ama kaigamit ti nagbanugan na. Lakit di
Kat no kayat nanton ti agadal, ituloy ng tumatlaang, babaan iti bukod na alingat. Kastoy gayam ti agsweldo, manang. Maragsakan nak. Damo asweldok da ito, eh. Naragragsak kan tupay, no dakdakkel ti sweldom. Ti kayat ko asawan, dakdakkel ti sweldom, no adda-adal mo. Urnungag ti kwartak. Ta ituloy ko matlaang ti agadal, manang. Dayta ti kasayaatan ang napanunot mo, ading ko. May mayat matlaang, no adda maiturpos mo a kurso. Wen, manang. Kayat ko ti dumawat iti pamakawan. Kadagiti impapaay ko kada kayo asakit tinakam. Uray saan kan adumawat iti pamakawan, ading ko. Napakawanda kan. Tinapatag kat ti panagbalbalyo mon. Tamasaktan kami, no makaaramid ka manan iti madi. Dayta ti imbaga ni Sir Matt. Masaktan amin a miyembro ti pamilya no adda madi nga aramidan ti maysa a miyembro. Natulagan ti kalay sa dasolidad ken Willie. Umadanin ti panagkasarda. Kasla kaano lang na di ubbain ta ti anak ta. Ita, dandanitan agubba. Iti agbalinto nga aputa. Sapay kumaa ta maipaayanda ta iti apo ko. Ngamnay, di na pala nagkaskasar. Apo kon ti bagbagata. Ay na, Si kamo nga mintiim mo na anang ibaga. kasti gayam tirik na. So umadanin nga kalay sa ti anak. Wan nga road. Ay na, agyaman ta iti apo. Tababaan kin ni Willie. Ininot kanumot nga agbaliw ni Verna. Iti madi akababalin na. Naibagang kanya panagsabat kayo kanina na Eva dito'y syudad. Adapay nga ta dito'y, manang. Diyak amo ading ko. Medyo nabayag namin nandiya panagsabat mi. Amangan no nagawid dan ija ili tayo. Apay aya. Kayat ko adumawat iti pamakawanda ken ni Fe, manang. Kaya ta sa wanday ta nagbaliw kan. Kat maamiris mo tinagbiddo ta maading ko. Uwan nga rod, manang. Itala nga maamiris ko dagiti biddot ko. Inton pa nagkalay sa amin kani manong mo, agbakasyon tayon to. Agawid tayo, ija ili tayo. Mapanak to ija balayda. Kat dumawatak iti pamakawan ken ni Fe. Imbag ta nakaumay ka dito'y boarding house, manong. Mabalin ka diti agkid daw. Oh, anya ka ditikid daw mading ko. Tapno ad dati panagsindingad mi ken ni Fe. May isa kumaakadwak nga agabay inton agkalay sa kayo ken ni manang, manong. Oh, mapatgan tikid daw mo ading ko. Inkanto kasarita. Tapno ammo na amay santo nga abay inton agkasar kami. Uray alan tayo pa'y tiinana amay sa kadagiti ninang. Agpay sumanong. Nagsingpat ka talaga. Kasta kumamat kasingpat ti matumpungak to. Ay na, tagpasablog pa'y. Saan apasablog dayjay, manong? Pudno ti imbaga. Hello, anak. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta? Nasayaat kami lang tamat, nanang. Adamat ang trabaho. Di ka ka din ag-eskwela, anak ko? Ag-eskwela ang to no makaurnungak, nanang. May mayat matlaeng no adda maiturpos mo, anak. Imawagak. Takayat ko nga iton agkalay sa damanang. May santumat nga abay ni Fe. Kan ninang kanumat ni Nana Eva. Sige pa'y, nanang. Adda parokyano. Bye. Ay, bye, anak. Ha? Pudno ka di, tinangag ko. Anya? Ay, jaklakit di kaya't nga balin ako marek na dya sa lawasaw. Awan matkit di tidakas na, nga mas daawak launay. Imposible tinasa univer na. Kagura na launay, dagiti agina. Uray siya, kagurak mat ida. Anya tinaknakan ni Verna.
Kayat na nga agabay ti numero 1 akabusor na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Play. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya, tsak lakit di kayat nga balin ako marik na dya sa lawasaw. Awan matket ditid akas na, nga mas daawak launay. Imposible tinasa univer na. Kano kagura na launay dagiti agina. Oras siya, kagurak matida. Anya tinaknakan ni Verna, takayat na nga agabay ti numero 1 akabusor na. Day tamot nga ron ti pagsidaawak. Permi agura na kadakwada. Ita, kayat na akadwa na nga agabay kan agninang payan ni Eva. Ano, ada plano na amang balas kadakwada. No agibales, saan na ko mga irana iti kalaysa ti kabsat na. Mayat mati plano ni Verna, kayat na nga alaan kas avay ni Fe. Isa anak ko nga agninang mati inana. Mayat matket di, ta agkakaruba kami kat nga ron. Ti agkaruba, ket agsisinarana iti tiyempo tirigat. Magustok mo tinapanunot ni Verna. Wan nga ron, may panagnag, nga uray managbasol ti may sa tao, at dalat ta panagbaliw na no may kaniti gundaway. Kat sika, ti kang runaan anang tad iti pamuspusan, tapno mapagbaliw tayo ni Verna. Agyamanakan ka, bro. Epektibo ti panakisa umiti kabsat ni Soledad. Pagkaragsakak no agbaligi ak. Taday takat nga rod ti trabaho. Dakkal ti nagbaliwan ni Verna. Bro, may sakan tong sponsorin ton kalay sami ka ni Soledad, ha? Ay kat areglado makapasyarak adi na oras iti sabali nga ili. Hanggang apay ngay. Gayem ko. Anakak iti kasar? Awan dakas na, bro. Kayat ko nga amin ang gayam ko, adada inton kalaysak. Ala. Tay bagak kadag iti dumapay akaadalan ta. Hello, Tatang. Itaman pa'y ada kayo tim mawag. Basta awak ngamin no apay akayat yung nga agabay ti numero 1 akabusor mo. Kagurak laeng idi tanakulaapan ti panunot ko. Itata nalawlawaganan ti panunot ko. Kayat ko ti makikapya. Si kakadin ay ti kasarsarita, Verna. Hello? Siyak da ito'y Tatang. Didak ka di may busesan? Imposible ngamin ti ibagbagam. May mayat no makikapya tayo kadagiti kaaruba tayo, Tatang. No addarigat tayo, isuda ti kaasitgan nga umarayat. O sige, Tatang, tani addapay parokyano. Bye! Apay akasla na tukkawan ka iti ulag. Di ka mo't matagtagar iti tasuli. Inawagak ni Verna. Ada nagsiddaawak nga imbagana. Anya ti imbagana. May mayat kano ti makikapya kadagiti kaaruba. Taisuda kano ti umarayat no addarikat. At damot kit di punto na iti daita nga imbagana. Pagarupag pa'y kit di itayen. Asaan aniver na ti kasarsarita kiti cellphone. Ay, sapay la kumaa. Tawan ti di aplano na. Kasla na po numay iti ibagbagana.
Patsyak anak katulong jay kunada panangipanday iti maysa nga specialist. Mabit lang, Fe. Agsarita taman. Anya ti ibagam, dangran man kadi. Saan? Di ka ko magbutbut ang kanyak. Ada na patag nga ibagak. Anya kadi ti ibagam. Sakbay ti amin. Dumawat ako maiti pamakawan kan ka. Naglablabasak iti kalabas. Lipatam ko man tinapalabas. Verna, ada kadi manan madi a plano. Kayat ko ti makikapya kada kayo kaninanang mo. Makikapya. Dandani nga minan ti kalaysa ni Manang Solidad. Mabalin ka di, akadwa ka nga abay. Kaninang mat ni nanang mo. Anya? Hello, anak ko. Ay, imawag ka, mat. Kagap-gapok lang dita, ah. Nagsabat kami ngamin ite ka ni Verna, itiyatsendaan, nanang. Ha? Kahit pinagaramidan nakakadimanan iti saan anasayaat. Saan mat? Nagkidaw iti pamakawan. Agkakapya tayo kano. Ta agabayak iti kasar ni Manang Solidad. Kan agninang kayo kano, nanang. Ha? Ah? Kumari kami kan ni Norma. Kasta kaday. Kastama ti kunana, nanang. Saan mat akasla iti alangana ti narungsot? Kaslamat karnero itan anaamo. Na, pudno nga taday ta nga ipakpakita na ken ka, anak ko. Kasla imposible. Nagsabat kami itay ka ni Fe itiyatsendaan, Manang. Imbagak ti planok. Ngam kasla saan amamati. Anya, iti insongbat na kan ka. Damagan na pa'y kanu kaninanang na, Manang. Adda pa nagdwa-dwada. Tadi da pa'y nakita ti panagbaliw mo. Wan nga rod, Manang. Ngam inton makaawid tayo. Ipakita kadakwada asaan asyak jay agtatakaw ken apira. Sana bale, taawagak ni nanang. Bagaan nanto ni Nana Eva, tapno mamati da. Sige, Manang. Patsyanda no ni nanang timang ibaga. Hello anak, imbag temawag ka. Adda ngamin kayat ko adamakin ken ka. Maipapan ka di, ti panagbalin nga abay ni Fe, kan panagninang ni Nana Eva intun kasar ko, nanang. Pudno ka di anak ko. Saan ka din akaguran ni Verna dagiti agina? Saanan, nanang? Diyak amo, no niya tinaramid ti gayam ni Willie. Dakkel tinagbaliwan ni Verna. Ay imbag man anak ko. Nasayaat nga minday di a tao, kan relihiyoso pa ni Sir Mart. Iso binagbagaan na ni Verna, nanang. Ah, kastagayam. Kat awisin nyo kadimat inton kasaryo. Wan, nanang, may samot ni sponsor. Ala, bagaan yung tonda, Nana Eva. Sige nga rod anak ko, tainak bagaan ida. Bye! Umayak man dito'y balayo, Eva. Nay, itaman pa'y. Napatagsamot ti gagaram. Noan yaman ti saan tayo ang nagkikinaawatan. Lipatan tayo kuman. Kat agkakapya tayon, tagkakaaruba tayo met. Ay, nalaka akmet kat akasasaaw. Ay, anya ka di ti gagaram. Total, agkakaaruba tayo met. May saka kumaanina ngintun kasar ni Solidad. Agkumari tanton. Agabay met ni Fe. Ay, ammo ka din ni Solidad dayta. Dayta ti kalikaguman na. Isu nga imay ko indanon. Ay, kat, ala agkumari ta nga rod. Agyaman ak nga rod Kumari ko na akon. Tadi tamot lat papanan na. Wen kumare. Nagapo ka kade iti balay da Eva. Wen, imanugot mo't nga agninang kan agabay mo't ni Fe. Sa bagay, agpaisumat timbaga ni Verna nga kakaruba tayo.
Isuada tayo, tagsisinaranay. Unmat ket di Mayat no ti agkakaaruba kat agtitinunos. Sa bagay nagmading agpaiso ti agkarubang agginginura. Saan tayo kumamot ang nagiginura no saan aga po iti inala ni Verna agamit ni Fe. Agpakadatan iti bosta, taagawid ta iti ili tayo. Kagiddan ta ka din ni Manong Willie nga agawid iti lugar tayo, manang. Umunatan, tainta pa'y agdalus iti aglawlaw. Sana ka ba ilandana ng adalusan ti aglawlaw? Wan nga agpay sumanang. Kas jemat ni tatang, marigatan nga agkuti, gapo iti saka na. Huwag nga rod Iso nga inchat ko ni Willie nga umunatan nga agawid. Nasing pata talaga ni Manong Willie. No di na insingasing ti ipapan ko iti klinik at igayam na. Mabalin ajak pala naka-amiris. Katamom, gapo ka dagiti nasaya at agalad na. Ad-addan nga inayat ko ni Manong mo a Willie. Ay, nagbakasyon kayo ka din, ta nakaawid ka, anak ko. Wala nang, semestral break mi ngamin. Inton pa nag-enroll man, hindi pa nagsublik ija syudad. Imay matkat dito balay ni Norma. Kinid daw na, dyan inyawag mo apanagabay mo. Kanti pa nagninang ko. Manugot kayo? Win tamayat mo tipan nakisarita na. Pudno tay kunada at agkakaaruba, isuda ti rombang nga agtitinulong no adarigat. Sa bagay, may mayat mutlaeng no agkakatunusan dagiti agkakaaruba. Hello, honey. Madanagan ka kanita awanak pa'y? Kano ka kadi asumangpet, honey? Agkuyog kaminto kan ni Mat nga umay dita. Agmotor kaminto. Di na pa'y ngamin amo ti turturungan na dita. Ne, aganad kayo iti panagmotor mo. Wala ni. Saan ka madanagan? Makasangput kami dita si kakaradkad. O sige nga rodan, honey. Bye! Bye, honey. I love you. Adayo ka di ti simbaan apakaangayan ti kasar ije balayda. Saan matunay, bro? Igit ti kalsada ti balay na solidad. No igit ti kalsada ti balayda. Dje lang aruden lugan ko ti aramaten ta. Isumot lang ti pangluganan amapan ije simbaan no madanon ti kasar mo. May mayat manan, bro. Ti konak kat agmuturak amapan ije simbaan. Nila ang solidad ti aglugan iti bridal car. Anya, nakabado ka iti bado ti grom anak ka motor. Anya ko mga iti dakas na. Saan ko matatinakaw ti motor? Inturbigatan ti kasar. Gamapay nga awan pa'y ni Wele. Huwag nga rod tatang. Ada nagsardang alugan di tarwar. Ang mga no isudaytan. Mabitlaan tayo nakitaan, tatang. Nagdadakkel mo ta na karton dagitoy. Kung na dyan nag-deliver, akaw-kawas ka no dagiti abay. Adamot nga minan kanyak ti gawon ko. Sige, tulungan ka amang yun nagmanang. Masapa ka nga umay dito'y dagiti abay, ta dito'y dabalay ka nga agsukat. Awagam nga rod amin ida tamasapa da nga umay. Dito'y ka nga umay dyan makeup artist. Ay, umay kumamot dito'y ani Willie. Alas 10 pa'y mati kasaryo. Masapan to siguro, manang. Ay, nagsapa kamutan anagreheng anak ko. Masapol ang masapa akano amapan ije balay da Verna. Tamasapa kano dagiti ag make-up. Ada kano ijayon dagiti bado ti abay, nanang. Ay kat, intangaruden tajay pan naka-make-up mo. Itaak lang nga agabay iti kasar, nanang. Kat, iti pa'y dandani nagbalin akabusor mo. Hanggang ita, saanen, tanakikapiyamat. Nasingpat mat, idi nakisao kanyak, nanang. Saan akas idi asuplada? Apay nga awan ka pala ditoy. Alangan asyak abride ti umuna iji simbaan.
Adda kamin kanimat dito simbaan, hani. Umay kayon. Ha? Ada kayon dita? Kunak nga umay ka pa dito'y balay. Sorpresak mat ahani. Agur urayan ti altar asumaklangan ta. Umay kayon. Sige nga, Rodhani. Umay kamin. Bye! Apa yun ang matartaranta ka? Intayon, taada ka nun ni Willie di simbaan nang. Alas 10 ti kasar. Idinto taawan pa'y alas 9. May mayat matlaang jay makainanamot ati bride. Sakbay amang rugi ti kasar, kumare. Ah. Sa bagay, malain tayong arudan. Tapno saan ajay padi ti aguray kada tayo. Nakasagana tayon samot amin. Ay, wan, kumare. Ay na, kablaawan kayo adwa. Hey, agbiag dagiti nobyo ken nobya. Agyaman kami unay, ninang. Kablawan kayo. Sabay kumata mataginayon tiragsakyo. Maragsakan ng unay, taitatikalay sa damanang. Nagkakapya tayon. Intayo amin na ni Jebalay. Tamangan ken agraragsak tayo amin, kas may sa pamilya. Hintayo amin iti balay, kakabsat, kukumare, kukumpadre. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas, anapauhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kantoy pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Tinapalabas, nakapungtot ni Don Esteban, idinamuan na nga inalan ni Doña Agosta akatugangan na dagiti singin nga anak ni Lolita. Si tuturod mo't ni Lolita nang ibaga iti asawa na ti makagapo, muapay akay kayat nan amayad dayo dagiti singin, ngem ti agtalinag da iti sinong da. Iti may sangal daw, napan ni Doña Agosta iti Villa Gabriel. Imbaga na kini Lolita ngayon lakonan dagiti sanikwana, ket awanen ti tawiden ni Lolita, gaputa inted natin naglakwan na kadagiti tao, anangala kadagiti singin. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Kung aasang manang Pedrito, sarakam da itita kanwila. Ha? Amuam na isod at tinangala kadagiti anak ko. Sige. Ngam amang ano agungat manin ni senyor no pumanawak adyak agpakadakan ko na. Bayang, siya kunti mangibaga nga at napangipaunakan ka. Sige nga, Rod. Inak agrobwatan. Esposa? Anya jay nangeg ko? Adda pangibawnan ni Sika kini Pedrita? When, mi amor. Sa dino? Ko, adda kayat ko akanan. Kalat, kasla makapangpanganak itising kamas. Iso, bauna ka mapan ije merkado. Apay na di kagbilin kini Benito. Mapanitay di away. Ko, mi esposo. Awan sama tinagmula itising kamas kadag iti katalunan tayo. Awan ka di? Awan di amo. Bueno, ibaga nga ron ni Sikada saan niya agbayag ni Pedrita.
Masapol na dalata kadwa ni Sika dito Villa. Wen, ibilin ko dayta. Sige, mapan kami kin ni Benito iji rancho. Ado tinaskan na si Kaswan ni Jai. Sige. Agyam anak. Pumanaw da kan ni Mang Benito. Nawayan ni Manang Pedrita amapan iti pangibabaunak kan kuana. Awan matan ni idita diti poblasyon. Sabali matgaya man ti agnanaed iti sigod a pagnanaedan na iti asideg ti taberna. Ni Julia a midwife ti inakitaan iti dispensary. Oras ti duty na ita. Barang madanon ko. Ay, mas daawak mat ka ni Senyorita Lolita. Impayadayo na dagi anak na. Sa ita, pabirok na matlakan niya. Para kang kalitasing kamas, manang. Kaninyo ka ni Mang Benito. Anya, susapo. Kunak dumakapangpangan ka iti singkamas. Kasta't impambarko ka ni Esteban. Ngamjak kayat day ka. Iso nga alaamuan. Ay, Masigurado nga awanan ni Julia iti dispensary. kas jeti ko na di nakasaritak a nurse. Kalaat ka no anagikat. Kat ni Edita. Awan. Jak amo no sa dino ita ti ayan na. Taawan mo ti makam mo. Sa maysa. Saan gaya man anad subli ije sigod a pagnanaudan na iti pimanaw di Villa. Iso dalagit ni tinangala kadag gringo kan Rafael. Nasaya at launay no isuda. Wan manang Pedrita. Makitak tumot lang dagiti anak ko. No da idita kan manang Julia tinangala kadakwada. Benito! Apay ama, Ay, puno ka DJ na diamagme. nga anya, Kanon ijay Villa dagiti singing nga anak ta Senyor Esteban. Senyorita Lolita. wen, inala ni Doña Agosta. Yaket intulok ni Senyor. Nakapungtot awan mo't lati naramidan na, edi nagsangod akin ni Senyora Agosta. Ay iso. Ay hapo. Ingkalintigan ni Senyora Agosta, at nga edi naklunan na putot na, nasaysaya at laangan no may panaw da ijay Villa. Ay anyan. Sipay dagiti nga anak din. Benito. Hawin nga rod. Sabagay. Diyan at kabalan ni Senyora Agosta. Sigud matabiak nang diyan niya. Awan ka nun ti kinabaknang da. Ay. Ang runa ita, tayin lako nan ti daduma na batbati a kinabaknang da, edi si bibiyag pa'y da edi asawa na. Apay ngay nga inla ko na. Tsaka mo basta ti namak, kahit inlako na. Yan dagiti babuak nang. Mamatiak ani Don Esteban ti ama dagijay asingig. Ay. Jak mabalin nga ibaga da ita, talagamot adi naklunin. Anya ngay nga ro, kat sa balimat nga mintiro pa da. Apay kitdi Panawan ka pa dito ama. Tulungak ni senyor, iti aramidin na. Sige, Benito. Kasla kaano na. Ngam sumagmamano abulan ng tinapalapas. Manipod impanaw ni Mamang Rafael kan gringo. Dakkel matan ti si Kuko nga atyenda. Sumagmamano pa'y abulan. Ipas nga ikuntun da ito'y. Ngam, kasanon no saan nga umala kan ni Esteban, akas kadagringo kan Rafael. Kasanon no saan nga umala iti kinapudaw, kan kinalinis ti kudil ni Esteban. Kano din nakarupropa. Amangan no ibaganan tumanan, asabali ti amana. Ibaganan tong atamanan, anak kita manala.
Itay pa'y anak katugaw ka dito'y hardin. Nasani iton ti darang tiinit. Kaslati mo marikrik na. Manang Pedrita. Agsangsangit ka? Manang, kasanun no saan tumanin akarupropa ni Esteban to'y anak ko. Ha? Kasanun no din ang tumanin aklunan nga iso ti amana. Anyan to pa'y ti aramida. Kwa. Nalaos ma ti panang dungdung mo na kan kaita. Kan manipod idi. Binantayan na kamatan. Awan apolos ti sabali ang lalaki ang nakaasidagan ka. Mabuti nga iti mabalin ama pasama. Patyak nga umalantukan kwa na ti anak mo. Ngata. Uwan? Kunang nga may dagiti babakat, ano kanayon kano ang makitkitam ti asawam, kabayatan ti panagsikog mo, umala kano iti ama ti ipasnay mo. Kasta ti punaday di apo ko. Sapay ko mangarot na kasta, manang Pedrita. Kumamat ka, Benito! Ha! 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 Nalay na tumarin ni Grupo, senyor! Makamatan, unahan kayo kinistalyon! Ya! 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 Pagkaka mistalyon! Umayab kan! Ya! Ay, senyor, nakadanon tan. At datamutan iti masakupan ti kabangi-banga ili ti San Gabriel. Si Benito. At datan dito'y Santo Juancho. Senyor, ala, disagan tadag iti kabalyota, Benito. Mabisiran ni siya. Senyor, Benito, ibaod ni si kada istalyon kan Brutos, itipon ti kay Mito. Wen, senyor, umay kayo istalyon, Brutos. Ibaod kayo pa lang, ket urayan na kanay. Sana mo ni Benito, nadasap-sapulan ni siya. Nasaysaya at no saan na ibagbaga ni siya. Ama mom, tiag na ganiti Julia Anonas. Julia Anonas, senyor? Si. May sana midwife. Ay, awan moming agnagan iti kasta dito, senyor. Tiag na ganiti idita sa lungga. Ama mo, nida kayo? Ay, awan mo't, senyor. Kasta ka din. Apay sapsapulan niya dagita tao, senyor. Anda ka di basolda ka na kayo? No. Bueno, lepatan ni si Kajay damdamagan ni Shaki. Oo, senyor. Ay, anya ti order yo? Duara order. Daytay espesyal na potahi yo, dito'y titid mo. Oo, senyor. Mabitlaan. Isaganak ti order yo. Kaya't ko na maamuan no podno tiyata po. No mapanagnekan ni siya, nakasabwat dagijay, iti inaramid ti katuganga. Agsagana lang ang dagijay. Ay, ito'y lagayam ti ayan nyo, senyor. Kunak no di tabangir apanganan ti simrekan nyo itay. Anya? Sumot lang na nagbayag ka. Ala, Benito, agtugaw kan. Urayan ta di in order ni Siak na taraon. Agmay-may sa kamanin a sirbiak, senyorita. Kanayon mo't na pumanaw da senyor Esteban kan Benito. Wen nga ron. Sa dino ka diti papapananda. Diya ka mo. Mangisagana ka mo't iti parakan ka. Agsango ta amangan manang. Sa anak pa'y amabisin. Madamdama akton amangal daw. Anya?
Alas 10 nga minan iti agar mo sarak. Isu anap sugak pay. Sige. Mandamdama ak tumat nga rudan amangan. Awan ganas ko. Apay ngay. Rumbang amangan ka, iti umiso nga oras, tipinangan. Tapno saan ang maapiktaran dahi tastikog mo. Di rumbang nga agpaladaw ka amangan. Mangan ka, uray basit laeng. Para iti anak mo. Manang, Pedrita. Apa yan? Agsangit ka manan. Ay, ayak namin, tibagi. Ha? Amo ka daytoy lang si Kuko tinapatag itakan ni Esteban. Amok nga apaman ama ipasngay ko. Awan pang tiserbik kan ko na. Allah, tila ipagbagam, senyorita. Wen man ang Pedrita. Tuy lang ang si Kuko tinapatag kan ni Esteban. Masiguradok dayta. Pedrita, nakadandanon ka matan dito yung rancho. Apay ngay? Binaunak ni senyorita Lolita. Mapay ka no. Kanayon nga mi na pumanaw ni Senyor Esteban, adi amo ni senyorita ti pagpapanan na. Kaya't na amaamuan, no dito iti pagpalpalabasan na iti oras. At may binito, sana ka di akad-kadwa. Kanayon akadwa na, ngam di mat-agibaga ni Benito kanyak. Umumay ka di dito ni senyor. Nabayag matbasit na di imay. Urayan ning arod. Anya? Agwalawas siguro na di imay ni senyor. Ayuh, di matiag sakit abaka. Agrairan ti sakit kadagiti dingon dito rancho. Anya? Ada binaon ko nga report ka ni senyor Esteban. Di namat nakasarita gaputawan ka no ijay Villa. Kasta? Sabagay, madaman ti panagbako na ti veterinaryo asuswelduan ni senyor. Ay, kasano nga rodan? Ay, katbarang malapdan ate panagwaras ti sakit. No pa'y kasta, rumbun lang nga maamuan ko man ni senyor. Ala, bayan nyo ta ibagak inton sumangpad. Malaman nga rod, Pedrita. Ibag ta imay ka. Si kanton ti mangibagay ti mapaspasamak dito'y rancho. Si kanton ti mangibaga Benito. Ang mga no si tarenak no ibagak anapanak iti rancho. Anya nga min ti ginagaram ijay? Binaunak ni senyorita. Atapan na nga men nga ijay ti papapanan yaw. Kahit anya kumano mapmapan kami ijay rancho? Kwa, ti kayat ko asawan. Kaya't ang maamuan ni senyorita Lolita. No, ijay ti papapanan nyo akanayon. Di mo't ngamin ibagbaga ni senyor kankwana. Uray sika, di ka agibagbaga kanya. Isu anapanak ijay rancho. Ay, awan dakas nga raramidan me, itapno pasapol-sapol na kami kid din. Benito. Dayta mo't timade kini senyorita Lolita. Agdwa-dwa kini senyor. Apay, agkurang ka di pa'y ti asikaso nga ipapain ni Senyor Esteban kankwana? Hoy, Benito, saan ka man nga agsaong iti kasta? Kasla di mo pa'y am-am mo dagiti amo ta. Isakit ko launa ni Senyor. Iso masurunak kini Lolita. Di lang aruden pagan-ano ni Senyor, agpadlaw pa'y lakas ta. Anya ka kadi, isardeng mo daytan. Masurunak lang amin. Ha? Ay, ikis ni Lolita. Ako nga na. Jaka mo! Benito! Ay, naapo! Pagkabilin manan ni Senyor Esteban ni Senyorita. Ano karamihan ta? Anya ti mapasamak iti day tagundaway. Gagayem. Di liway na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributazo. Technical Supervision John Ligligan.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas, impan ni Don Esteban ni Lolita iti dispensary, ket imbilin na kini Pedrita abantayan na daytoy. Napanda Don Esteban ken Benito iti rancho, tapno amwenda no anyameten ti kasasaad dagiti tarakenda a baka. Iti panagsawsawar da, nakita manen da Don Esteban ti grupo dagiti nagtagi armas ken nagkabalyo a bandido. Imbilin nga rod ni Don Esteban kini Ama Josep, asiputan da dagiti bandido. Biniling met ni Ama Josep ti agnagan iti Luciano, amapan a mismo iti nagkutaan dagiti bandido. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Papanawan ni Shaq dagijay na bandido. Ha! Paanop ni Shaq kadagiti pan nakabagiti lintag? Senyor, Benito. Senyor, agsoblitan ni Jevilla. Tayenton malam, mapantay di munisipyo. Wan, senyor, ang amangan wad adala nga mangriribok da no ipabusoyo kadagiti pan nakabagiti lintag dito a problema, senyor. Anya, ti kayat nasawan ni Sika, Benito? Anya nga tano sakti mangidaulo kadagiti mapanagsim iti kota. Anya? Kadwak matlang dagiti kabalyero anapanijay. Makigayem kami kampay ide. Inton kuan, libatan mi ida. No agsasaw ni Sika, kaslado mateamo ni Sika na taktika, Benito. Ay, talaga day tati pagalistuak, senyor. Kabalak ayalis di alipospos dagijay. Nalastog ni Sika, Benito. Italagyo kanya akong daytoy, senyor. No, jak kabalan, di isunto ti panangikamang tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Bueno, kitain man nga rod ti laing ni Sika. Ngam nawan maramidan ni Sika. Awan sabali na mapabasol no madangran ka. Agyaman nagtaagda ka man ang Pedrita. Naawan ka. Jaklamon no kasanuak kita. Iso nga rod ti kaadak di ti Villa, senyorita. Susweldoan nak ni senyor. Tapno adamang kadkadwa kan mangaywan kan ka. Kan kadagi di anak mo, no adada kumapay ditoy. Manang. Ay, dadakkel itan dagi jay singin. Kasla makitkitak ti kinakarantingdan nga agkaradap. Amangan no, makatugaw da pay katitan. Di ba't agpito abulandan manipod na yanak da? Wen. Kat husto di kinunam. No saan daan nagsaksakit, makatugaw dan. Naglaing dapay katngatan nga agkatawa. Makarayaw dan. Nakayayat dakat nga taa? Ngam ayanda nga taitan, senyorita. Dayta ka na yun ti salsaludsudang iti bagik manang Pedrita. Awan magtanti maibaga kanyak ni mama. Inalilaw da ni mamang mo. Jaklaim pagarup ang maaramid ni Edita ti Kasjay. Kunday jay ahulya. Ngam, ni nga tahulya tinangala kan ni Rafael. Saan ang masumbatan ni mamang dayta iti tinamang ko? Naimbag ka ni Gringo. Tamis mo ani Edita tinagsurat anang ibaga. Nga adakan ko na ni Gringo. Uwan niya. Di nangala ka ni Rafael ti awan pulos ti pakaambong na. Agbababawi ni mamang anang yakat kadakwada. Ngam no kasano ti panagbabawi ni mama. Mamimpulong at ti panagbabawi kita. No apay-apay na itaalaw ko dagiti anak ko. At dadapay la ko madito'y poder ko ita.
Basol ko ti amin, Manang Pedrita. Ala, saan mo na panunutan da ita? Ikagumaam nga iwaksi, ti maipapan ka dagita no kabalam. Diyak sa kabaulan. Masitir ti konsensyak. Awan sirbik nga ina. Di mo sawan ti kasta. Ala, huston, di ka nagsaupay. Ad-adala ang amasair ti Rignam, nulagi pa man aminan anak kurangam. Huston, senyorita. Kumusta nisi ka, mi esposa? Mi esposo. Apay nakasta manen ti itsuram, mi amor. Dagiti anak ko. Awan pabasulan ni Sikam. Di kayat ni siya. Kat dumakil da iti sidumtang. Ngam, anyat inaramit mo. Ha! Awan mapabasol iti kasta. Apa nagkonkonsumisyon mo. No di Sikamat lang. Da kayo nagina. Isardeng munday ta. Da kaya't namapiktaran ti anak tayo ti kastalangam. Diyak maliklikan. Ulitak, Lolita. Awan sa bali na kimbasol, iti kawan dagi jay nakaraho na singin dito'y vilya. No di Sikam. Da kayo, iti idam. Pedrita. Apay akas ta ti suot mo, kas ka lang makigubat. Amangan no kastangag paiso. Anya, Adamet padas kuket, anagigam iti pudpud no apaltog. Saan lang ay skupita ka, ti kabalak apaputukan. os, di ka man agpalastog binito. Ne, saan nagpalpalastog? Pudpud no apakigubatan, ti papanan me kinila kay Josep. Anya, Ingkami man rautan ti kuta dagijay abandido. ay agar-aramid ka binito. Awan ka di ti panagtalag mo kanyak, mi amor? Ay di mo ipakat ti kinalastog mo. Taamangan no di kan makawid pa'y. Bandido kunam. Wen, pudpud no abandido. Nagkuta da ngamin iti ayan ti waig a masakupan ti ranchaw. Papanawan ni Senyor Esteban ida. Ket da kami ti mang papanaw kadakwada. Ti kunayo mapapanaw yo ida. Siyak ti makamo. No saan a kinabalan da Luciano a pinapanaw ida. Siyak ti mang papanaw. Ay binito. Di ka unay, tapakaisarsarakan ti kasta akin na pangasmaw. Di ka man Pedrita. Sige, mapanakon. Ay, binitaw! Oh, apay. Hindi, gananad ka ah. Di ka kadiagdanag, mi amor. Di Sumang petak to inton malam. Amangan no addan to pa'y isang pet ko amaano pan mingalingo. Ay, aganad kayo. O na yan ni Benito. Kumaro manen ti kinapangas na. Saanin na pumanaw ni Siak? Bantayan kami, esposa. Diya kayat na madisgrasya tanak ka. Iso kayat ka na bantayan. Anyaman ti marik na nisi ka, ipan ka na dago si dispensary. Makamo ka. Kasla makit kita konti anak ta, mi amor. No lalaki, o malalaki di kanya. No babae met, siguro, o malamet iti day di mama. Daydi, ma. Si, nakapimpintas day di mama, Lolita. Natundiris ti agong na. Napo daw, ken si Manta Maria ti uha ti rupa na.
nakapimpintas. Tay di mama, ti kayat ni siya, no malaan ti lang ti anak ta, no babay da ita. Sabay ko mga rod ta mapatgan ti tarigagay mo. Sabay lang ko ma, ta umalakan kat ipas ngay ko. Lalaki man, wano babae. O niya, nakasagana ka, Pinito. Sika ti rumbang adamagag no nakasagana kan, ama Osep. Nagagaya makaritan na ka, Pinito. Dua talang nga mapana. Siya ka ti mangibaga no rumbong nga dua talang. Uno mangayat ta iti kadua ta. Tapno makasigurado tayo, di mangayab ta iti kadwata. Pilihan. Siya ka ti mang tutok no asino ti sumurot ka data, Pinito. Ay, aglisi ka man dita, tanakotong ka. Oh, si Kanti Maysa, Luciano. Sige, Mang Benito. Asino pa'y? Hindi mati ayaba makadua ta, magbalinan. Uring ata, sangapulo tayo ama panapaw. Kan, oray, anayon tayo abainte. Agkurang tayo, kan sigurado maabag tayo, no gubat ti kayat yo. Di ka man, Luciano. Ibagbagak lang tipod no. Siyempre, nabilag termas da. Idinto tada tayo, kat pasadya lang, iskupita ta gito. Nagadulakit nga amumon ay Luciano. Oh, asino pa iti mayat sumurot? Awan ti mayat. Mabutang kayo. Awan na. Saan nyo abagay ti agbantay dito yung rancho? Nutakrot kayo, Mike. Pinupilitan ni data, biyag dati nakapusta, no sumurot da. Pinito. Sana balikin ka nata. Sige, nagpakamatay ka. Awan ti putot mo agwasit. Nagakal da aminan. Di at-adaman kan ka na, Mausep. Iti day ta kinalakay mo, saanan ang nakaililala ti pan nakapukaw mo. Nagkalastikas na nga ibagbagamon, Pinito. Di ka man lamangawin, Mausep. O niya, hintayon. Sumurot ka, Luciano. Ken uray si ka, Anton. Dito. Da kayo mat dita. Berto, ken Cardo. Sumurot kayo, Mat. Agsakay kayon kadagiti kabalyoyo. Tama pantayon. Tayo aglaba kakadwa. Adun tinamurungan dagiti anak tayo. Wala, halaan tayo am nga nagsukatan dagiti lalaki. Kahalabaan tayong ditawai. Sige, amin anak kasabit alugot. Ilaba tayo amin. Ado ti sabon apaglaba ginatang dagiti napan ijay ili iti kalman. Talaga da kami ti para laba. Sabagay, rumbong lang. Pagdatatulan ti tarakan mga aso ti tataya. Talagit ti sabali ang tao dito. Nasino kayo nga natatulan ti aso? Balagan kayo! Agpakita kayo! Iwanag kita rin. Awan mo tagpakita ta. Ha! Ikay mangrabak na sino kayo man! Ah! Paltugak na sino man dito nga palpaliw dita balasiw tuway. Hoy! Na sino ka man? Agpakita ka! Ha! Pagtudlok ti bala dita naglingaram, nagdi ka pa'y nagpakita. Kailangan kay kita mo. Isa! Dio! Ay! Saan? Hindi na kami paltugan. Huwag ka nagtuwad nga sa buhali at tao dito. Sino ka? Siyak. Umayak dita ayan yo. Sino daytoy ako naman kapasig na launay katao? Dispinsara ma. Amo ka din akong may lasing.
Anya? Aguray ka. Sino ka? Itala makita ko. Nagbidot ka. Kitno nagka-eskwelahan ta iti high school. Aya? Saan ka na malagip? Si Kamet. Naglaka ka amang lipat. Saan ka nang lipat? Talaga lang awan malagip ko. Iso nga rod ako nakalipat ka. Kitno saktay kalakaya nakaadalam iti high school. Anya tiraramidan nyo ditoy? Awan bibiyang mo. Ay, hindi ka kadi akong unget. Tapno mo. Nanya di gagarayo. Ibagayo adagos. Umay ka man na, Mosep. Sige, ibagamon. Mukon ti gagarayo. Basang. Kadwa! Iso dagito yan dimbilin ni Commander Ratatta. Sudah talaga. Kakapsat. Anak ko ita. May kami, ada na pintas adamag nga idanon mi kada kayo. Utluti ko na. Dahito yun ti sungbati, kinarigat ti kasasadyo. Ti akin kukwa iti dahito nga senda, ti makaitad iti pagsayaatan kada tayo amin. Ikan ng balikog. Ay, saan kami amang balbalikog, adik? Kakadwa! Giliwan niyo ito! Saan pinito? Gikagi ka sa. Ay! Sana kinatakrot, ipakita ta. Kilgain tayo na. Pinito! Hey! Daytoyen ti inumam at ubbog ti prutas, senyorita. Agyaman ak manang. Idisong di talamiseta. Agyaman ak ha? Awan ang yaman na. Oh. Apaya kasla nabambanog ka. Agina na kamot ngamin. Awan mo't tikam kamakamam nga oras Ay, awan mo't. Kasla mapampandagan ti barukon ko. At dan sakit kon. Anya? Sige, inakman uminom iti danom. Agluto kanton manang ha? Wan. Maditi marikriknak. Apay nga ta? Kumusta nga ta tinapananda Benito? Apay nga iso ti kelat analagip ko. Dakas sakit di apartaan da ito'y agrobuatak. Mapanak ijaaway itamat laeng. Ipambarko kan ni senyorita, amapan ko alaon dagiti prutas. Senyorita! Oh, apay, kasla agdardaras ka. Mapanak ijaaway. Inak alaon dagiti pinaburas yu prutas. Ha? Saan pa yan nagpaburas, manang? Di kwa, ang paburas tayon. Alawen, ibagam to nga rudan ijay. Uwan, senyorita. Mapanakon. Ay, madadanakan. Dakas lakit di apartaan da ito'y ita. Anya tinapasamak kada amaw sep kan Benito iti kuta dagiti bandido. Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon June Ributazo. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre!